Jai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Bubagra long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Belai belai no hambai chini ha bubagra no, bo tabuk no chini bisingo phai sok phai kha. Ang tabuk chini ha bubagra no lamsoknani bagwi joto chini siklarokno please bachaui chini ha bubagra no lamsok lainai. I request His Highness our Bubagra to come on the stage. Chwng jotono slogan. Jotono please yapha khorop lai di. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Belai hambai. Chini bubagrano, chini o pandao phaiwi, chini jati kwthar mwswng rwphaima bagwi, chwng phaidi chwng tabuk, chini Maharaja Bir Bikramni Chwng jotono chini dignitaries rok rwphai mano, chwng chini Maharajani wngkha o khumbok phai mano chwng jotono. Ang joto chini narwai rokno koinai. Yes. Ang joto dignitaries no koinai. Thank you so much, Maharaj, for being with us today on this special occasion. Tini ni chini first plenary session, 27 February 2025. Chwng ang tabuk haino hai ringphinai chini YTF joto district president rokno stage o phainani bagwi. All the district president to please come on the stage. Ang tabuk chini volunteers rokno koinai. Borokno rwmai rwui lamsoknani bagwi. Ang tabuk haino hai ringphinai chini Youth Tipra Federation ni joto block president rokno khoroksa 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 khe stage o phainani bagwi. Belai hambai, chwng tabuk phaidi. Chini je kwtal TTADC constituency wise block committee ni joto block president rokno ang tabuk one by one bumung khunai, norok jotono stage o phaina bagwi ang norokno koinai. Chini Damsora Jampui, Mujesh Reang, norok yang phaidi, Masmara, Pibir Chakma, Dosda Kanchanpur, Jisaya Reang, Koromsora, Mintu Tripura, Sammonu, Dharmendra Tripura, Monu Soilengta, Hollywood Chakma, Demdum Kochusora, Michael Debbarma, Ganganagar Gandachara, Topon Reang, Halahali Asrambari, Sapir Debbarma, Kulai Champawar, Pradip Debbarma, Maharanipur Teliamura, Anupis Debbarma, Ramchandraghat, Riton Debbarma, Simna Tokmakari, Niresh Debbarma, Bujungnagar Wakhinagar, Prashanto Debbarma, Jirania, Takhuk Lemon Debbarma, Mandai Pulinpur, Manoj Debbarma, Pekarjala Janmajoy Nagar, Takhuk Juton Debbarma, Takarjala Jampuijala, Takhuk Bijesh Debbarma, Amtoli Golagati, Buducharan, Radhacharan Debbarma, Kila Bagma, Takhuk Naresh Jamatia, Maharani Chelagang, Subiram Reang, Kathalia Mirza Rajapur, Bonomali Debbarma, Ampinagar, Debarsi Jamatia, Raima Bebli, Mithun Tripura, Nutun Bazar Malbasa, Nondaram Tripura, Birchandra Nagar Kolsi, Nithoi Mok, tai last Silasari Monubongkul, Surajit Marak. Borokno haino hai chini volunteers rokno koinai rwmai yapharma bai khe borokno borom rwui tini no pandao haino hai lamsogwi naharnani bagwi. Chwng jotono pal khe borokno chwng yapha khorobwi tonglaiano. Chini sengkrak rokno koinai, jotono pal khe yapha khorobwi tonglainai, thakyaui. Belai hambai chini joto kwtal block committee ni president appoint wngjak rokno, norokno koinai norok norokni jagao haino hai thangwi mankha. Phaidi tabuk chwng jotono bachalainai, bachalai chwng tabuk chini national anthem rwchapmungno chwng tangsa jotono rwchaplaiwi chwng jotono gan kaisa. Oboni yagulo chini national anthem paimani yagulo chini hasteni rwchap kwrwng, chini jotoni sinijak borom gwnangjwk Monu Devi Jamatia ni khorang khuktwi khe chwng rwchapmung tangsa khwnalainai. Tabuk phaidi chwng national anthem chwng chenglainai tabuk jotono. जनगणमन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल वंगा। विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मांगे। गाहे तव जय गाथा, जनगण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे, जय हे, जय हे। जय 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 हे। Hambai, jotono no achuk baidi. Chwng tabuk chini bukhukjwkni khorang kwtwi ni rwchapmung khwnawi chini program no chwng bwskang phologwi thanglainai. Ang koinai bukhukjwkno bini jora kaham na phainani bagwi. Hambai, jotono dipor kaham tei bubagrano ani kha bai khulumo tei joto phai manjaknai chini TTADC, EM, CM tei joto chini town committee, buma bodolroknobo ani khulumung tei hambai yapharo. Tangsa rwchapmung yapharnai norokni thanio. Rangchak ha o chini Tripura, bwswk si naithok manai di. Rangchak ha o chini Tripura, bwswk si mwchang manai di. Rangchak ha o chini Tripura, bwswk si mwchang manai di. Ho, bwswk si naithok manai di. Buphang waphang haphung hathai bai gwdaljak twima twisa bai. Buphang waphang haphung hathai bai gwdaljak twima twisa bai. Gwdaljak twima twisa bai. Ho, gwdaljak twima twisa bai. Rangchak ha o chini Tripura, Bwswk se naithok manai di. Rangchak ha o chini Tripura. Bwswk se naithok manai di. Ho, bwswk se mwchang manai di. Mosa mayung, mosoi moso, toksa tok milini khorang. Ayung, mosoi moso, toksa tok milini khorang bai. Bwswk se naithok manai di, ho, bwswk se mwchang manai di. O hali dagi o chwngno, tangwi twi tongdi hwnwi. O hali dagi o chwngno, tangwi twi tongdi hwnwi, tangwi twi tongdi hwnwi, o, tangwi twi tongdi hwnwi. Rangchak ha o chini Tripura, bwswk se naithok manai di. Rangchak ha o chini Tripura, bwswk se mwchang manai di. Rangchak ha o chini Tripura, bwswk se naithok manai di. O, bwswk se mwchang manai di. O, bwswk se naithok manai di. O, bwswk se mwchang manai di. Hambai, jotono khulumkha. Belai belai khe hambai chini bukhukjwkno. Boni khorang kwtwi bai chwngno henerwi tei rwchabwi khwnathothok khe kwlangmani bagwi. Ang tabuk thaisingo chini oro chini dignitaries no karjagwi tongkha. Chini TISF ni President, chini borom gwnang Sir Sajra Debbarma no please stage o phainani bagwi koijao. Jotono pal khe yapha khorop lainai. Ang chini volunteers rokno koinai, please bono rwmai rwui lamsuknani. Belai belai khe hambai. Ang tabuk haino hai jora yapharnai chini TISF ni President, chini Sir Sajra Debbarma no boni jora kaham na phainani bagwi. महाराज को पहले प्रणाम और YTF, TISF ka Brotherhood chini organization jotono no plenary session first khaiman bagwi jotono belai belai khe hambai. Teisa jora yapharma bagwi bo hambai. Chwng to jotono saimano kaisa society ni ba kaisa generation ni community ni backbone to young generation no. Aboni bagwi chwng aswk bisi romwi tabuk fight khai tongmani chini choba to cholino tongo. Te teibo khaina nangnai jeswk manya sak. Tamoni bagwi hinba choba ba football chwng cricket phan thwngna thangkha khe chwng jeswk jitiya sak chwng to khela no pairiya. Aboni bagwi chwng chini khela je paiya sak chwng aswk thwng tongna nangano jeswk jora twi chwng jitiya sak. Tamoni bagwi hin chwng chini aim, chini goal khai Greater Tipraland mannani se. Chwng tini o jaga norok jotono saimankha na, chini okra leaders rok thangwi yakoi Delhi o joto kisu agreement sign khai yakoi tini onek bwskang jora chwng agokjak. Hai phano tabuk phainai salo election tongmani bagwi kwbangma bororok, kwbangma bodolrok chwngno swkakna bagwi phainai, jeta thansa bubagra khub kosto khe Tripura rajyo o Tiprasarokni bisingo tumani. So, ang bisi to kok saglak, jotono no omono request khaina muchungo je jotono thansa ono tongdi, tei bubagrano muitu khaidi, tei chini je main goal tongmani Greater Tipraland chwng maya sak fight khai thana nangnai. Tini Delhi o thangwi chukti khai phaikha, a jaga sajak tongo chwng sudu tabuk 125 amendment bill mannai, tei tamo tamo land rights rok joto kisu mannai. Tabuk bubagra ang tini oro stage o achukwi no sai kwlangna muchungo bwchawi no o jaga jehetu ano jora rijak kha. Bubagra tabuk at least aswk phano khai kwlang kha hwnkhe chwng tarpore next generation tongo. Chwng separate state ni bagwi teisa fight start khainai, chwng je maya sak chwng fight khaino tongnai, tei chwng separate state swnamwi no yakarnai. Omono ani TISF ni president wngwi next generation wngwi omono ani thani jotono kok koimung belai belai khe hambai, jotono no hambai. Belai belai khe hambai chini TISF ni Honorable President, chini Sir Sajra Debbarma no. Ang tabuk haino hai jora yapharnai chini agini former Youth Tipra Federation ni President, tai chini TTAADC haphangni Honorable EM, chini Sir Runel Debbarma no bini jora kaham no phainani bagwi. Jotono dipor kaham. Puilano bubagrano khulumung yapharo. Tai first YTF ni plenary session o lamsogo bubagrano. Tai chini YTF ni president tabuk borom gwnang Suraj Debbarma, bonobo hambai yapharo. Tai hambai yapharo joto TTAADC ni Honorable EMs, MDCs, tai MLA, tai specially hambai yapharo chini MOS, Minister of State, chini borom gwnang Sir Brishaketu Debbarma no bo. Tai haikheno hambai yapharo tini o first plenary session o phai manjak phainai joto district ni president, block ni president, tai joto member rokno, executive body rokno, norok jotono bo hambai yapharo. Tai ang hambai rwna muchungo, tini je o first plenary session no aswk kaham khe naithok khai twi dulwi tisamani chini tabukni president Honorable chini Suraj Debbarma, bini twiphang bai bono logi rwnai joto adong rokno ang hambai yapharo. Tini norok aswk kotor khe plenary session khlaimani bagwi kaisa rally ni bisingtwi tini o pandano tei tabuk hall o at last oro achuklai naithothok khai norok khlailaimani bagwi ang no hambai yapharo. Tai o plenary session to salnwini, tini puila din tei tabuk puila session, om pore second session bo tongkho. Tai norokno oro je plenary session o nongno jotono lamsogo, tai norok plenary session ni bisingtwi norok joto je sikla phan ba YTF o je himwi tongnai, norok jotono ekloge kok chaplaidi, bwskangni salo chwng YTF no bahai khe teibo kwrak khlailaiman, tai chwng bubagrano bahai khe teibo kwrak khe phan rwlai thangman, omo norok kok chaplai di. Omono tabuk jehetu ang sujuk rwjakha kok sanani, bisi jora to log rwglak. Tai sana muchungo chini YTF puila 2021 o chwng omono khlai laikha. Tei puila president hisabe bo ano bubagra daityo rwkha. O daityono rwmani bagwi onek hambai yapharo. Jehetu puila siklani je chini o je kaisa organization bubagra khlai rwkha, tei omoni bisingo platform rwkha ano president hisabe ang bono onek hambai yapharo. Tai ang sana muchungo tini o plenary session ni bisingtwi 2021 o ya puila ang bubagra bai, bubagra ano 2010 ni simi no sujuk rwkha. Ang sujuk mankha bubagra ni logi 2010 ni simi no samung khainani. Aphuru ni simi no sara Tripura guribui bubagra no logi rwi tongo ang. Tabuk bo 2025, 2010 ni simi tabuk bo logi rwi tongkho. Tai future o bo jesa koinani langma tongsak ang bubagra no logi rwi thangnai. Karon ki bubagra no ekmatro borok je chini Tiprasa dophano je satok pitokni yakni kagri manai. Tei bubagrani bisingtwino chini sikla phanbo chwng teibo kwrak wngnai, tei bubagrano ang koinai je siklano je nwng sujuk rwi tongmani, je opportunity rwi tongmani, leadership quality je rwi tongmani, hai kheno nwng future o bo chwngno logi rwi thangdi, chwngbo sikla sob somoi nini logi bwsai tongnai, chwng jan rwnai, chwng chini Tiprasa dophani bagwi chwng sob somoi nini logi tongwi lorai khai thangnai. Omono ang koyo, o hall o je phai manjak phainai, norok jotto o plenary session bisingtwi swmai ma tangnai norok, chwng last, first to last bubagrano logi rwi thangnai chwng, tai jeswk poino chini manthai sokthai maya sak, chwng bubagrano phan rwnai, manthai sokthai manbai bo chwng bubagrano logi ma rwnai. Karon ki bubagra naio chini siklano bo chance rwna bagwi, sujuk rwna bagwi, tei bwskang salo bo chwng teibo kwrak khe jate samung khaimano tei omono bubagra bo chwngno logi rwi thangnai, chance rwi thangnai. Kebo sikla, ang jephuru puila bubagrano logi rwna hai 2010 o, ang nije uansuk sunu maya tabuk je MDC wngnai, EM wngnai, youth ni president wngnai. Karon ki puilani simi ang bubagrani logi chini Tiprasa dophano help khainani ba jekunu samungo chini Tiprasa dophani samungo nangnani bagwi hai bubagrano logi rwna bagwi. Kunu MDC, MLA, EM wngna bagwi phaiya. Omo kaisa ang tini nokno clear cut kok sao. Tobo bubagra tabuk daityo rwkha, MDC mankha, EM mankha, omono bono hambai yapharo. Kintu MDC, EM simi ani paithakya, ang sob somoi Tiprasa dophani bagwi samung khai tangnai. Norokbo social media ba jekunu jaga norokbo nukna. Jephuru simi bubagrani yagono swrwngo je, jekunu kwrwi borokno, jekunu kwrwi borok bithi chanani rang kwrwi wng tongkha. 2010 ni simino hwnkhe sara Tripura help khailai tong, chubalai phailai tong, mairum paina rang kwrwi wngwi tongkha. Aphuru ang nije tabuk MDC bo ani elaka bo amkhe sahajyo khaio. Tai MDC ni swkang bo hai kheno bubagrani logi chwng logi rwi tonglai. Thalchora hoite suru khai, Kanchanpur hoite suru khai, South Tripura, joto jagano bubagra bai hwnkhe samung khai hai tong. Hwnkhe omono opportunity mankhai, hwnkhe sujuk mankhai, chwng ma swrwngnai, tai chini kwrwi lukurokno bahai khe help khainani, o ma swrwnglainai chwng. Karon ki chwng oro tabuk Tipra Motha o tei bubagrano logi rwi rwnani phaimani karon no ekmatro uddesyo no chini Tiprasano mwthangna bagwi. Chini Tiprasano chwng ma mwthangnai tei bubagrano logi ma rwnai. Karon ki chwng naio chini Tiprasa dopha teibo kuchuk saka kathung, Tiprasa dophani hamkrai wngthung. Omono koyo. Tai Covid ni time o, Covid ni time o 2019-20 je bisi o, mane aphuru chini Tripura haste o Tiprasa especially je kami kami o aswk khe problem wngkha. O problem no bubagra bahai khe help khaikha omo ang nije soyong sai mano. Tei norok bo oro je puilani simi chwng samung khai hinai, tei bubagrano logi ri hinai norok bo sai mankha Covid ni time o bwni khe chwng help khailaikha. Mairum rwna hoite suru khai, phatar hasteni borok tubulaina hoite suru khai, joto suk khe duk khe chwng bubagrano, bubagrani bagwi bwni khe samung khaikha norok joto sio. Tei bubagra bo aphuru nijini rang, nijini joto kisu khai bo bini khe help khaikha covid ni time o nok joto nukha na. Omo joto je pahar elaka, interior elaka, somotol elaka, joto jagano bubagra sahajyo khaikha. Tei bini soino hisabe chwngbo aphuru je dukho kostoni somoyo bubagrani je chaitomung bai bubagrani je help mani chwng joto ground o thangwi help khailaikha. Omo norok sikha. Tai ebong covid ni time simiya, bwskang salobo chwng haikheno chini Tiprasa dophani lukurokno chwng sob somoi nai thangnai, logi rwi thangnai, tai hamkrai maya sak chwng bono sob somoi logi rwnai. Tai omono koyo chwng oro kunu rang puisa ajinani ba MLA wngnani, MDC wngnani bagwi bubagrano logi rwi rwna phaiya. Chwng soi soi Tiprasa dophano, chini Tiprasa dophani lukurokno, 14 lakh borokno, bongno chwng je aswk kosto man tongmani, nijini hao satok pitok khai tongjakmani, chini manthai sokthai mayani, maya wng tongmani, joto kisu man rwna bagwi phaio, ebong maya sak chwng lorai khai thangnai, bubagrano logi rwi ma thangnai. Omono youth rokbo, sikla rokbo, norok chini future, tei bubagra bo chini sikla rokno nai tongo, opportunity rwi tongo. O opportunity chwng grab ma khainai, bubagrani kok no final kok sikla rokni bagwi, bubagra je sao omono chwng khwnanani hwnwi bwkhao sob somoi swmai ma tongnai. Omono kok, tai bisi do kok log rwglak. Omono tabuk ani term jephru tongphru 2021 ni simi 2024 jora ani term jephru tongphru ano logi rwnai joto block presidents, executive committee block ni, tai district ni, tai central ni working presidents, general secretaries, joto executive rokno onek kha bai hambai yapharo norok logi rwkha. Tai tabukni president je tongnai, bono bo chwng haikheno logi rwlai ma thangnai, ebong ang nije bo tabukbo Suraj bai sob somoi communication tongo, tabukni president bai. Ang bo jeswk mansak ang bono logi rwi thangnai. Omono ani swmai. Tai omono tini o plenary session o dol dol khe phailwi mai chalai thangkha, omo simi khlai khe wnglak, norok kisa buddhi chaplai di. Bahai khe teibo chini future o chwng teibo YTF no kwrak khaiman, chwng bahai khe teibo kwrak khai bubagrano logi riman, omo norok joto planning khailai di, kaisa kokchap khailai di. Omono first plenary session ni uddesho. Tai chwng hai kheno thansa khe ma tongnai, thansa no chini phan, tai sikla phan, thansa ni bisingtwino chini manthai sokthai bo chwng bwskang salo manai, tai hai kheno chwng bubagrano bo chwng bwskang salo logi rima thangnai, bono ukluktwi chwng teibo phan kwrak khe logi rima thangnai. O swmaino narwgwino ang tini o thaisa thaini kok samani tini oron pairisino belai hambai tini o jora rwma bagwi. Tai ang o thaisa thaini kok saino tini o first plenary session ani kok samani panda oron pairinai. Tai jotono hambai yapharo, tai bubagrano hambai, tai chini tabukni president no hambai. O thaisa thaini kok sai ani kok oron pairisino. Tipra Motha ayuk lokthwng, Bubagra ayuk lokthwng, TWF ayuk lokthwng, tai Youth Tripura Federation ayuk lokthwng. Khulumbai. Belai belai kheno hambai chini former YTF ni president tai chini ADC haphangni executive member chini Sir Ronel no bini nangkukmani kok, nangkukma jorao chwngno kwchar kwlangmani bagwi. Belai hambai chini former president tai chini honorable EM no. Phaidi chwng tabuk hai khe chini YTF ni wngwi puila plenary session khlaijak tongmani bisingo chwng kaisa muituni mari chwng chini narwairokno chwng tabuk yapharnai. Ang koinai puila o chini bubagrano yango moncho phainani bagwi. Koinai chini former president, chini EM Sir Ronel Debbarmano, koinai chini Borman Suraj, President Sir Suraj Debbarmano, yango moncho phainani bagwi, tai koinai chini borom gwnang Minister chini Sir Biswaketu Debbarmano, koinai chini tini narwai wngwi phainai chini Professor Doctor Sir Sunil Koloino yang moncho phainani bagwi. Jotono ang chini volunteers no koinai borokno yapharnani bagwi. Tai koinai chini General Secretary, chini borom gwnang James Debbarma no bo yang moncho phainani bagwi. Tai joto chini district ni leaders rok phaidi, chini bubagrano chwng yaphalainai pal khe, chini president ni logi o chwng jotono yaphalainai. Volunteers. Chini bubagrano chwng yaphar phuru, chini president logi chwng joto district president, chini joto leaders rok, chini YTF ni jotono chwng rwlainai. Jotono pal khe yapha khorobwi tonglainai. Chwng tabuk chini ha bubagra no kaisa memento eba muituni mari chini sikla bodolni bwkhaktwi yapharwi tongo. Ang tabuk koinai chini YTF ni President, chini Honorable Sir Suraj no bo memento rwui bono kaisa muituni mari yapharnani bagwi. Chini Honorable District ni President, chini Sir Prasmit Debbarma no ang koinai, chini YTF Central Committee ni President, chini Sir Suraj no memento yapharnani. Ang tabuk haino hai chini former President, chini Honorable Sir Ronel Debbarma no bo, chini joto district ni President no bono bo kaisa muituni mari yapharnani bagwi. Chwng tabuk yaphalainai chini Professor, chini Doctor Sunil Koloi no bo bini bono kaisa muituni mari. Omo hai kheno chwng yapharwi thanglainai chini Sir Biswaketu Debbarma, Minister of the State, no bo kaisa muituni mari yapharnani bagwi. Chwng yapharlai phinai chini YTF Central Committee ni General Secretary chini Sir James no bo kaisa muituni mari yapharnani bagwi. Hambai chini joto sir songno. Tabukno phaisok paijak chini bisingo chini Honorable CEM TTAADC chini Sir Purna Chandra Jamatia no bo, bono rwmai rwui lamsoknani bagwi ang sir no koinai stage o phainani bagwi. Chini volunteers rok. Volunteers rok please yapha khorop di. Tai bono chini sir no rwmai rwui lamsok di. Joto chwng pal khe yapha khorop lainai. Belai belai hambai chini Honorable CEM TTAADC ni chini Sir Purna Chandra Jamatia no. Tabuk phaidi chwng haikhe o jorao nangkukmani kok chwng kisa khwnalainai. Ang tabuk o jora kahamno naphainani bagwi chini narwai wngwi phaijak chini guest, chini Sir Professor Doctor Sunil Koloino ang koinai bini jora kahamno yachak phainani bagwi. His Highness, chini most beloved Bubagra, the founder of Tipra Motha, tai chini Tiprasa rokno kha bai khuk bai hamjaknai, tini oro manjak phaijak. Bubagrano chwng phari, Bubagra ayuk lokthung hinwi puila ang kok narwkna swkang, kha bai khuk bai Bubagra ayuk lokthung hwlainai. Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Dignitaries on the dais, ladies and gentlemen, the Frontiers President and the heads, and the most important Youth Tipra Federation, the YTF. Thank you very much for giving me this opportunity to share with you some of the memories that I have, which I have learned from His Highness Maharaja of Tripura on the theme and topic, Youth Leadership, which is beyond politics. Well, my younger brother Runiel had already told that bo 2010 ni simi bahai khe Bubagra bai gwdalwi kwrwngwi tini o jagao bahai khe sokphaikha. I too have some memories down the line. It was in 2003, first time ang as a confused child, as a confused boy of 17 years old or 16 years old, Montfort ni je somoyo class 10 o school ni sokogwi rohorjak phuru, that's how my journey started in Shillong. Phiyaba tini a tisi mamani ulo Bubagra hai borok bai malaya hwnkha khe, today I'm nowhere. Tini o jagao norok nugla khamo. My life could ended at that point of time in the year 1998. But it was the blessings of His Highness Prince at that time, chini Bubagra Yuvraj. When he saw me as a little boy, Kolkata o chwng study tour ni pherogwi phaiphru, just hearing that one student from Tripura too was part of the tour. Bo phainai, ani friend ni bwta bai, bini logesong, chwngno Tripura, Kolkata o, first time in my life, bo ano Inox, mane cinema hall, je big box, a jagao phunugwi nai, that was how my journey began, the new life, the reborn Sunil Koloi ni je journey, a jagani simi, just one single frozen movement, just like a click of a photograph in a camera, that has twisted my whole journey, and that was the twist in my life's journey. It was in the year 2003. Thank you, Maharaj, for uplifting me and loving me so much till today. Of course, life ni journey, sadness, obstacle, amuk to unending process. And I'm not saying that the problem that I create is not the end till now, or it has not ended. But every time tabuk porjonto, small to big, any kind of problem, there's only one person in the state and in the world after my father's death whom I could rely and depend, and that is His Highness Maharaja. And not only for me, jotoni bagwi, joto Tiprasani bagwi, chini bubagra, chini bagwi, bo bini khakbai khukbai, thwi riwini bo chono hamjagwi, joto Tiprasano hamjago. Omo to chwng sai mankha. The last incident, few years back, chwng tamo nukha, je Tiprasarok oroi poroi wngwi tongphuru, politically chwng displaced, religiously divided, educationally chwng backward, and economically poor. O jagao chini politically chwng redefine wngnani chwng oroi poroi wngwi tongphuru, Tiprasarokno sabo thansa khlaikha? Sabo khlaikha? O bubagrano baksa baksa nijini self vested interest ni bagwi chwng nukha, public platform o porjonto dagarjak kha. A dagarjak phuru bo haino a jagao ang bo loge tongo bubagrani loge. It was so painful. Phiyaba bubagra samni bagwi o jaga ma tlangjak. Samni bagwi omo hai situation tei circumstances bo khai tong. Is it because he loves money? Is it because he wants to become a minister? Is it because he wants to become some big business tycoon? No. Tiprasarokno kwlwkjakni, Tiprasarok oroi poroi wngwi tongthani, a jagani chono bahai khe tisanani hwnwi chi bo chini bagwi sacrifice ma khlaio. O message, o message, joto o jaga, o hall bisingo tini 1500 theke 2000 youths tongnai. You should spread this message of love. Je bubagra chono, the politics or the leadership of difference, the leadership of not hatred, the leadership of not violence, but the leadership of peace, the leadership of sacrifice, and the leadership of service. Amono to thasingo chini former YTF ni President Runel bobo amno sai klangwi thangkha. 10 years back, chwng, if we recall the memories, Agartala hai jagao chwng confidently himwi si maya. 10 years back, we cannot even think of walking freely in the street of Agartala. But today, tini omo hai jagao YTF hall full khainai, o jaga khaika. Saboni phan bai? Saboni phan bai? O bubagrano je senior rok, borok thansano hamjakya. Je thansano hamjakya, borok ulta pulta kok sanai. Those individuals who does not understand the meaning of unity, the meaning of thansa, they are the people, they were the people, and they will always be the people who will try to divide us. But YTF will not let that division to take place. YTF a division no space riya chwng. Because YTF, being the genuine warrior of Bubagra, norok omo hai divisive politics no stop khaina nangnai. Stopping not with the violence, not with the fight, but with the same ideology je chini Bubagra chono phwrwngmani. Then that is the day when we are going to achieve our goal. When Tiprasa and Tiprasa knows how to love each other. When Tiprasa tai khoroksa Tiprasa no Bubagra hamjakma hai kheno chwngbo hamjakna swrwngkha hwnkha hwnkhe, amo se Bubagrani dream. Chwng leadership khaio. Chwng netagiri khaio. But netagiri and leadership without fellowship, thansa kwrwi hwnkha hwnkhe mungsa kwrwi. Rang, puisa, amo mungsa khlai manglak. But hamjakmung si pirdi hwnwi chini bubagra chono sao. Norok jotono sai mano, as you all are aware that youth plays a very important role in every society. Joto somajo, joto country o, joto deso, youth plays a very important role. Because youth ni je leadership tongmani, ba je strength tongmani, je phan tongmani, amo keboni thani kwrwi. Country no defend khainai, amo bo youth, siklarok. Nijini somajo je samung khainai, social work khainai, society no uplift khainai, amo bo youth, rwchapmungo, mwsamungo, sports o, education o je mung khainai, amorok bo youth. Tini ang omono sana muchungo je chwng phaidi bubagrani o je imang Tiprasarokno thansa khainani, kaisano kaisa hamjak riwinai, chwng bahai khe thansa khai tongmanani, omo bini dream, omo bo chini dream, and our dream is Maharaja's dream, and Maharaja's dream is all youths and Tiprasa's dream. Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, hambai, thank you very much. Thank you so much, Professor tai Doctor Sunil Koloi, for your energetic and valuable words. Chwng chini pandano teibo bwskango phologwi thanglainai. Chwng tabuk chini khorang kwtwi, chini takhuk Nondi Gopalni bwkhaktwi kaisa rwchapmung khwnathok khwnalainai. Ang tabuk koinai chini bukhuk ai chini takhuk Nondi Gopal Debbarmano bini khorang kwtwi bai chwngno henerwi rwchabwi khwna rwphainani bagwi. 30 minutes break. Belai hambai. Phaidi ang kaisa saklai klangnai. Chini tabuk hasteni rwchap kwrwng rwchapmani yagulo chwng srapsa jorani bagwi break naharjaknai. 30 minutes kahai. Ang koinai chwng jotono break time o hachwk hachalogo thangyawi o gana gini chwng tonglainai. Hello. Haino hai chwng adha ghonta ba 30 minutes ni pore chini session 2 abo chwng chengwi rijaknai. Aboni bagwi o rwchapmung poreno. Oh. Thik ase. Chini bubagra kisa kok kwchanani, chwng. Hello everybody, kaham de? मुझे तो कल बात करना, I have to talk tomorrow, मैं कल बात कर रहा हूँ, ठीक है? लेकिन ये plenary session Bubagra के लिए नहीं है, ये यूथ के लिए है, ओके? ठीक? ये जो आपका आधा घंटा का ब्रेक है, इसके बाद डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट्स बात करेगा, ब्लॉक प्रेसिडेंट्स लोग हैं, सब लोग बात करेगा। एक चीज़ मत भूलो कि ये पहला बार कोई यूथ ऑर्गेनाइजेशन अगरतला के बीच में एडीसी के बाहर एक तिपरासा बुकुंगबारा पार्टी यहाँ में प्रोग्राम कर रहा है। ये एक मैसेज है, ये एक मैसेज सिर्फ तिपरासा को नहीं है, ये मैसेज जो अगरतला में रहने वाला है उनको भी है कि जब थानसा रहता है, जब आंचलिक पार्टी का एकता रहता है, तो हम लोग सिर्फ एडीसी में नहीं, हम लोग अगरतला में भी घुस के अपना प्रोग्राम कर सकता है, पूरा अगरतला में फ्लैग। अब मैं आपको एक सजेशन दे रहा हूँ, एडवाइस दे रहा हूँ, आप लोग कोई जुलाईबारी से है, कोई करबुक से है, कोई मांडाई से है, कोई कंचनपुर से है, कोई सिमना से है, कोई टाकरजला से है, कोई ओम्पी से है, गोमती से है। आप लोग सब जगह से है। रायमा वैली से कोई लोग आया है, कोई लोग अम्बासा से आया है, कोई लोग तेलियामुरा से आया है। आप लोग एक दूसरे से बात कीजिए। आज तिपरासा सोसाइटी में स्पेशली यूथ को देबबर्मा, जमातिया, रियांग, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट, हिंदू करके डिवाइड करने का प्लानिंग चल रहा है। ये प्लानिंग से सक्सेस किसी और को मिलेगा, लेकिन फेलियर तिपरासा का होगा। मैं दिल्ली में बात कर रहा हूँ और मैं नोटिस कर रहा हूँ कि दिल्ली में तो सब लोग ठीक है, अगरतला में हम लोगों को बांटने के लिए प्लानिंग चल रहा है। इसको कौन रोकेगा? इसको यूथ रोकेगा। इसको कौन रोकेगा? आज एक मीडिया ने मुझसे सवाल पूछा, इनको सिर्फ तिपरासा को ही थानसा तोड़ना है। अगर विक्ट्री, अगर जीत मिलना है ना, जब महाराजा का टाइम हम लोग मुगल से लड़ता था, तो उस टाइम कोई कोलोई नहीं था, कोई देबबर्मा नहीं था, कोई जमातिया नहीं था, कोई रियांग नहीं था, कोई त्रिपुरा नहीं था, कोई उच्चोई नहीं था, कोई चोरोई नहीं था, कोई दारलोंग नहीं था, कोई डांगशू नहीं था, कोई गारो नहीं था। इसके लिए हम लोग जीता। आज हम लोग क्यों हार रहा है? क्योंकि हम लोगों को बांट दिया गया है। हमको किसने बांटा है? किसने बांटा है? मैं कुछ बोलूंगा तो कल मेरे against case file किया जाएगा, लेकिन आप लोग जानता है हम लोग को किसने बांटा है। आज अगर हम लोग जीतना है ना, सिर्फ पॉलिटिक्स मत देखो, डिस्कशन करो। मैं क्रिसमस भी मनाता हूं, मैं दिवाली भी मनाता हूं, मैं बुद्ध पूर्णिमा भी करता हूं। मैं डॉली रियांग, पूर्णो जमातिया और बिश्वकेतु देबबर्मा के बीच में मैं नहीं बोलता कि कौन देबबर्मा है, कौन रियांग है, कौन जमातिया है। मैं सुनील कोलोई को देखता हूं, मैं रुनिल देबबर्मा को देखता हूं। यहां में जेम्स है, इसका नाम जेम्स है, किसी का नाम सुनील है, किसी का नाम धीरेन है, किसी का नाम फिलिप है। क्रिश्चियन हो या हिंदू हो या बुद्धिस्ट हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। हॉलीवुड भी यहाँ में। ये थानसा को तोड़ने का क्लियर प्लानिंग है। इसको कौन रोकेगा? कौन रोकेगा? आज तक जो भी पार्टीज बना है, मैं तो कल बात करूंगा, लेकिन आज तक जो भी पार्टीज बना है, यूथ को सामने रखा। गोली किसने खाया माधवबारी में? जो भी आंदोलन हुआ, 2000, लिटन को जब मारा गया 2011-12 में, कौन मारा? Youth. YTF, youth IPFT कितना स्ट्रगल किया, लीडर कौन बना? यूथ नहीं। तिपरा मोथा एक पहला पार्टी है जिसमें 70% जो लीडर्स है, यूथ से निकला है, आज भी यूथ। एमडीसी हो, ईएम हो या एमएलए हो, मैक्सिमम यूथ है। बहुत लोग ने फाइट भी किया, नहीं जीता। डेविड मुरासिंग है यहाँ में, फाइट किया, यूथ है, नहीं जीता, लेकिन चांस दिया। और मैं आपको फिर से बोलना चाहता हूं कि अगर आप मेरे ऊपर विश्वास करते हो, आप लोग, आप मेरे साथ हो कि नहीं? ऊपर में भी, अगर आप मेरे साथ हो ना, तो मैं जमीन को हिला दूंगा, लेकिन I will never betray my people. शेर चुप है, इसका यह मतलब नहीं कि वो डरा हुआ है, वो टाइम के लिए वेट कर रहा है। लेकिन तिपरासा दोफा और अपना नेक्स्ट जनरेशन के लिए बुबागरा को भी वॉरियर्स, सिपाही का दरकार है। हमको ऐसा सिपाही चाहिए जो भविष्य के बारे सोचे, जो दोफा के बारे सोचे। हमको ऐसा लीडर नहीं चाहिए जो हमको पोस्ट चाहिए तभी हम काम करेगा। आज मेरा क्या पोस्ट है? मेरा पोस्ट आपके दिल में है। आपका भी ये जो पोस्ट है, आपका भी जो पावर, आप लोग को नेता बनना है ना, नेता पोस्ट से नहीं बनता है, नेता आपके दिल में अंदर जाके बनना पड़ता है। करप्शन के अगेंस्ट फाइट करो, डिस्कस करो। 4 साल में करप्शन बढ़ा है, करप्शन को फाइट करना है। करप्शन होगा, हम लोग कमजोर होगा। 4 साल में थानसा को तोड़ने के लिए बहुत लीडर्स निकल गया, हमसे भी गलती हुआ है। ऐसे लीडर्स को हमको चांस नहीं देना चाहिए था, लेकिन चांस दिया। सबसे पहले अगर मारना था तो उसको मारो जिसने हमको दबा के रखा, बांग्लादेशी को अटैक करो, लेकिन नहीं, ये लोग ने महाराजा का पीठ में छुरी मांगा। नो प्रॉब्लम, ऐसा कोई छुरी नहीं बना है जो हमको मार के खत्म कर सके, क्योंकि मेरा ढाल यूथ है। डिस्कस, ये जो 30 मिनट्स का ब्रेक है, इसके बाद डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, आप लोग बात कीजिए। आज कोई यूट्यूबर आता है बाहर से और रिग्नाई को पासरा बोल के उज्जयंता पैलेस में फोटो ले जाता है। मैं अपोज करता हूं तो मेरे अगेंस्ट रोज आप इंस्टाग्राम में देख लो, गाली पे गाली आता है। रिपब्लिक डे में हम लोग को कल्चर को उल्टा दिखाया जाता है। हम लोग आवाज उठाता है तो बोलता, "अरे, सांप्रदायिक है।" मैं यहां में उनका सर्टिफिकेट लेने नहीं आया हूं, मैं यहां में अपना तिपरासा का सर्टिफिकेट देने आया हूं। लास्ट, यूथ, आपके सामने अगला 50 साल बाकी है। 50 years is ahead of you. लेकिन आप किसका बात सुन रहे हैं? जिसके सामने 5-10 साल बाकी है। अगर जिंदगी में आगे बढ़ना है ना, तो उनका सोचो जिसके सामने भविष्य है, जिसके सामने जिंदगी पड़ा है, आपके सामने जिंदगी पड़ा है। उनका नहीं सुनो जो पूरा जिंदगी, मैं प्रद्योत विक्रम माणिक्य यहां मैं आपके सामने बोल रहा हूं, मैंने गवर्नमेंट जॉब छोड़कर, रिटायर करके मैंने पॉलिटिक्स में नहीं आया। अपना सबसे अच्छा जिंदगी आपके लिए दिया है, जब मैं कुछ भी कर सकता था। आप लोग भी, you all are giving your best years, you all are giving your best years. So discuss, decide, 2028 में फैक्टर बनना है कि नहीं? अगर 2028 में फैक्टर बनना है, तो आज एक होना पड़ेगा। आज एक संग लड़ते रहा, 2028 में तिपरा मोथा को तीन सीट, आईपीएफटी को दो सीट और कोई पार्टी को एक सीट, कुछ नहीं मिलने वाला। फैक्टर होना है तो अगर असेंबली में 29 seats national party को मिला है और दो सीट का दरकार है और दो सीट तिपरा मोथा का पास है ना, 13 एमएलए भी नहीं, दो सीट भी फैक्टर बन सकता है। लेकिन राइट टाइम में राइट डिसीजन लेना पड़ता है और डिसीजन पैसा से नहीं होगा। डिसीजन इसके लिए नहीं होगा क्योंकि किसी को मंत्री बनाना है। डिसीजन इसके लिए नहीं होगा क्योंकि हमको थोड़ा सा पैसा अभी चाहिए। Decision land rights, political rights. Decision मतलब land rights, political rights, language, culture, constitutional rights. Decision मतलब कि आज किसी ने बोला मीडिया में, "तिपरालैंड क्यों नहीं बोल रहा?" मैं बोल रहा हूं ग्रेटर तिपरालैंड। आज शायद टाइम राइट नहीं है, शायद, लेकिन अगर आज हम लोग एक रहा तो 2028 में फिर से हमारा पास एक बार एक मौका मिलेगा। और आप लोग बेवकूफ नहीं हैं, आप लोग बेवकूफ नहीं, आप लोग सब जानता है क्या राइट है, क्या गलत है। आप लोग जानता है कि ये आदमी ट्राई कर रहा है। 1987 के बाद, 88 के बाद क्या मिला है हम लोग? आज 125th amendment parliament में अटका हुआ है, क्योंकि आज तक मैंने अग्री नहीं किया कि जब तक हमको ये नहीं मिलेगा, हम कोई भी खाली कागज में साइन नहीं करेंगे। तो आप लोग डिस्कस कीजिए। और आपको मैं बोल रहा हूं, इतना यूथ को चांस दिया, इतना यूथ को यहां में चांस दिया, इलेक्टेड है, जो नहीं जीता वो भी यहां में है। एक बार चांस दिया नहीं। यहाँ में भी इतना ऊपर में भी यूथ है, आपको भी चांस देना चाहता हूँ, लेकिन अगर चांस देना है तो आपको दो चीज करना पड़ेगा। घर का अंदर का बात घर के अंदर रखो। सेकंड, आपको लगता है कि सब लोग देख रहा है, लेकिन नहीं, सब लोग मजाक उड़ाता है। और सेकंड, आप लोग लोगों का दिल में बनो। कोविड के टाइम जो काम किया, जब पानी नहीं था, यहाँ में आप देख रहे हैं ना, यहाँ में डिस्प्ले है, पानी नहीं था, पानी YTF ने दिया। अगरतला में प्रोग्राम करने का हिम्मत नहीं होता था, YTF ने कराया। एक टाइम था, डेविड, याद है वो पुलिस को क्या बोला था लोग ने? आप जाके अकेला आके आपने अपोज किया। हाँ, वो दुकान में अपना एक त्रिपुरा साउथ से था, उसको पीटा गया। हम लोग ने दुकान बंद करा दिया अगरतला के अंदर। हमारा तिपरासा को मारा, उसका दुकान बंद करा दिया। 2017 में IPFT को क्या मारा था यहां में हेलमेट लेकर, एक आदमी अरेस्ट नहीं हुआ। आज कोई भी तिपरासा को अगरतला में छू के तो देखो, छू के तो देखो। सुनील जो बात कर रहा है, सब लोग बोलता है, "क्या किया तिपरा मोथा ने, क्या किया YTF ने?" हमने आपके अंदर एक विश्वास पैदा किया कि we can, yes, we have the ability to fight back. एक टाइम सब लोग बोलते थे, "हमको दूसरा त्रिपुरा नहीं बनना है, we don't want to be another Tripura." मजाक उड़ाया जाता था त्रिपुरा का। लेकिन आज थानसा का मतलब बंगाली भी समझता है, मणिपुरी भी समझता है, आसाम का आदमी भी समझता है। थानसा एक वर्ड है हमारा तिपरासा लैंग्वेज में, उसका मतलब है unity. We are no longer a laughing stock outside. और यहां में एक MLA है अपना, खातुंग सुबोध। कहां है खातुंग? हां, वहां में। उस दिन हमने विश्रामगंज में बोला, सब बोलता कि खातुंग जीता चरीलाम से, 37% तिपरासा है, 36.9% तिपरासा है चरीलाम में। बोलता कि खातुंग देबबर्मा जीत गया चरीलाम से। खातुंग नहीं जीता। उस दिन तिपरासा जीता उस दिन, क्योंकि थानसा था चरीलाम में और हम लोग जीता। और वो थानसा कुछ कुछ एरिया में नहीं था, इसके लिए we lost. आज सब लोग बोल रहे हैं कि महाराजा, तिपरालैंड का क्या होगा? अगर वो तीन सीट मिल जाता, आज हम लोगों का पास निगोशिएटिंग का पावर ज्यादा होता। लेकिन कुछ कुछ एरिया में थानसा नहीं हुआ और उनका थानसा नहीं हुआ, इसके लिए पूरा तिपरासा लोग आज रो रहा है। लेकिन ये गलती रिपीट करना है कि नहीं? नहीं करना है। तो विचार करो, 13 MLA लेके भी दो सीट, तीन सीट के लिए पीछे हट गया, क्योंकि there is no unity. और यूनिटी को लाना है तो यूथ को सामने रखो। You will again get a chance. आप सबको चांस मैं देना चाहता हूं, लेकिन आपको मेरे ऊपर विश्वास करना पड़ेगा और आपको मुझे विश्वास देना पड़ेगा। कुछ भी हो जाए, I am with महाराजा। आज YTF का प्लेनरी सेशन, मैंने यहां जेम्स है और सूरज है, उसने बोला था खुमुलुंग में करो। हमने बोला नहीं, अगरतला के बीच में करेगा। TWF, आप भी अपना प्लेनरी सेशन अगरतला में करेगा। क्यों? वाई? मुझे दिखाना है। मुझे दिखाना है, ये जंगल का आदिवासी, पहाड़ी लेंगटा जो बोलता है ना, हमको दिखाना है। कि अगरतला में बेस्ट हॉल में, अगरतला का बीच में सबसे अच्छा ऑडिटोरियम में बैठ के हम लोग प्रोग्राम कर सकता है। फ्लैग आएगा और ये मैसेज मोथा का नहीं है, तिपरासा का मैसेज है ये। लेकिन मैं दिमाग से फाइट कर रहा हूं। और कुछ लोग अपने बीच में फाइट कर रहे हैं। Don't fight with each other, fight together. You fight together. कोई बोलता है, आप लोग 30% है, कैसा जीतेगा? 30% है। महाभारत में पांच पांडव था, 100 कौरव था, पांच पांडव जीता क्योंकि पांच लोग एक संग होकर फाइट किया। फॉर्मूला मुश्किल नहीं है। Formula is not difficult. Discipline is not there. Formula बहुत आसान है, डिसिप्लिन नहीं है। घर जलाना बहुत आसान है, खुद का घर को जलाना बहुत आसान है, घर बनाना मुश्किल है। किसी को, बच्चे को मारना बहुत आसान है। अरे, मैंने देखा है अपना गांव में टिपरासा का बच्चा को फेल करा दिया, आसान है। उठाना, पास कराना, बच्चा पैदा करना मुश्किल है। ये puila jati ulo party, मेरे लिए तिपरा मोथा important is not important. आप जाके कोई भी लीडर से पूछ लो, मोदी से पूछ लो, he will say BJP important है। राहुल गांधी से पूछो, बोलो कांग्रेस इंपॉर्टेंट है। कराट से पूछो, बोलेगा सीपीएम इंपॉर्टेंट है। आप बुबागरा से पूछो, मैं बोलूंगा तिपरा मोथा इंपॉर्टेंट नहीं है, तिपरासा इंपॉर्टेंट है। मैं कम बोल रहा हूं, इतना नहीं बोल रहा हूं आज तक। क्यों? क्यों नहीं बोल रहा है बुबागरा इतना? क्योंकि मुझे बोला गया है, अभी चुप बैठो। मैं भी वेट कर रहा हूं। आज किसी ने पूछा, प्रेशर क्यों, आप प्रेशर क्यों डाल रहा है? भात भी प्रेशर कुकर में बनता है, कच्चा भात खाने से कुछ नहीं मिलता है, प्रेशर तो रखना पड़ता है। यहां में इतना लीडर्स इलेक्टेड, आपको किसने बनाया? बुबागरा ने नहीं, गरीब तिपरासा का वोट से आप लोग जीता है। और अगरतला में कुछ लीडर्स को खुश करने से कुछ नहीं मिलेगा, आपको दिल में रहना है, दिल में रहना है। आज कोई से भी, किसी से भी पूछ लो, Hani bwsa के संग अन्याय हो रहा है। ये अन्याय सीपीएम ने किया, कांग्रेस ने किया, बीजेपी भी कुछ नहीं कर रहा है। इनको राजनीति करना है, इनको पॉलिटिक्स करना है। पॉलिटिक्स किसके नाम में करना है? तिपरासा को गरीब रख के। पॉलिटिक्स भी इतना मुश्किल नहीं है। यहां में जो एक टाइम सीपीएम में था, पितौर भी यहां में है। There was a time when सब लोग सीपीएम में था। आज वही सीपीएम और कांग्रेस दोस्त हो गया। क्यों? क्योंकि एक ही लोग है। जो कांग्रेस में था, आज सब बीजेपी में चला गया। क्यों? क्यों? एक ही लोग है। लेकिन अपना तिपरासा एक होके भी कुछ कांग्रेस में भागता है, कोई बीजेपी में भागता है, सीपीएम में भागता है, क्योंकि हम लोग कभी एक नहीं हुआ। हम लोग पॉलिटिक्स किया, वो लोग अपना जातिवाद किया। जब मैंने बोला puila jati ulo party, तो ये लोग बोलता है कम्युनल। आज तिपरासा को गरीब रखने वाला लोग कम्युनल नहीं है? आज मुसलमान को अकेला रखने वाला लोग कम्युनल नहीं है? लेकिन कम्युनल सिर्फ हम लोग का है। एक स्टेटमेंट था नृपेन चक्रवर्ती का, अगर मैं पैदा होता ट्राइबल तो मैं उग्रपंथी बनता। सिर्फ ट्राइबल लोग ही उग्रपंथी है, दूसरा लोग उग्रपंथी नहीं है। लेकिन हम लोगों को बताया गया इंडिजिनस लोग कम्युनल है, उग्रपंथी। और ये पॉलिटिक्स ने हम लोगों को खत्म किया है। ये टाइम पॉलिटिक्स का नहीं है, ये टाइम एक होने का है। ये टाइम हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट होने का नहीं है, ये टाइम एक होने का है। ये टाइम रियांग, जमतिया, देबबर्मा, उच्चोय, कलॉय, ये सब होने का नहीं है, ये टाइम तिपरासा होने का है। और जो ये बात समझता है, वो मेरे साथ है। जो ये बात नहीं समझता है, मैं आपके लिए प्रार्थना करता हूँ, I pray for you, कि आपके अंदर कुछ बुद्धि आए। नया पार्टी खोल के उल्टा सीधा Facebook, social media में लिख के आपको कुछ नहीं मिलने वाला। You are getting nothing. तो please discuss this. Discuss मत करो कि महाराजा कितना अच्छा है। सुनील, I helped you. कहाँ है सुनील? हाँ, I helped you. I helped you, you know why? Because I didn't know you were Koloi. For me, you were Bukung Bara, Narbung. Runila, I helped you not because you're Debbarma. हमको मालूम ही नहीं था ये सब चीज़। हमको तो लगता था ये सब मेरा लोग है। जब मैं शिलोंग में था, कलकत्ता में था, मुझे लगा सब ये लोग अपना बुकुंग बारा नाक चपटा लोग मेरा है। अगरतला में आया, त्रिपुरा में आया, तब मुझे मालूम पड़ा, नहीं, ये लोग अलग है। कोई अलग नहीं है, आप लोग सब गरीब है, आप सबको मारता है ये लोग। और सब किसी को जो आपको मारता है ना, उनको मालूम नहीं है कि आप देबबर्मा है या जमतिया है, मुरासिंग है कि रियांग है। They don't know. ये तो हम लोग ऐसा लगता नहीं, मारो ये लोगों को, इनको दबा के रखो, इनको गरीब रखो। हम लोग को ये बात आज तक 70 साल में मालूम नहीं पड़ा कि हम लोगों का यूनिटी नहीं है, इसके लिए हम लोग दब गया। महाभारत के बारे बात सोचो, पांच पांडव, 100 कौरव, हम लोग तो 30 है। डिस्कस। और कल मैं बात करूंगा, कल मैं बात करूंगा, लेकिन मैं ओपनली बात नहीं कर सकता हूं बहुत। कल मीडिया नहीं रहेगा। मीडिया को भी मैं एक बात बोलता हूं, आप लोग के पास बहुत हिम्मत है ना, मुख में माइक घुसड़ घुसड़ के हिम्मत दिखाता आप लोग। हाँ, हिम्मत है ना, जाओ प्रतिमा भौमिक को पूछो कि वो किसका संग उसका दुश्मनी है। जाओ पूछो, जाओ जितेंद्र चौधरी को पूछो मानिक सरकार के बारे में वो क्या सोचता है। हिम्मत तो नहीं है, लेकिन अपना तिपरासा में, "अरे, क्या हुआ? हुई, क्या हुआ?" यूट्यूब का व्यू चाहिए, पैसा चाहिए। आप भी माइंड मेकअप कर दो। आप मीडिया है तो अगरतला में आपको जगह क्यों नहीं मिलता है? अगरतला में जगह नहीं मिलता आपको, इसके लिए खुमुलुंग प्रेस क्लब के लिए भाग रहा है आप लोग। तिपरासा है या मीडिया है? मैं तो तिपरासा हूं, मैं तिपरा मोथा भी नहीं हूं। मैंने अपना माइंड मेकअप कर दिया, आप लोग अपना माइंड मेकअप करो। मैं तिपरासा को नंबर 1 बनाना चाहता हूं। और अगर आपको नंबर 1 बनना है ना, तो जाके वही सवाल जो आप लोग करता है, sensation, sensation, sensation करता है ना आप लोग, वही जाके एक बार, कांग्रेस में भी बहुत प्रॉब्लम है। आप बिरजीत सिन्हा से पूछिए कि वो क्या सोचता है सुदीप राय बर्मन के बारे में, पूछिए ना। गुलामी ना और किसी का खिदमतदारी करना बहुत आसान है, अपना लोगों को मारना रोज आसान है। या बांग्लादेशी गो बैक, करबुक में बहुत अच्छा सुनने में लगता है। बांग्लादेशी गो बैक, ओम्पी में बोलना बहुत अच्छा लगता है। अगरतला में बोलो, नहीं। करप्शन आपको दिखता है, ये समझो कि कल यहाँ में एक लीडर ने एक स्कॉर्पियो खरीद लिया। हे, कैसा स्कॉर्पियो आया इसके पास? Corruption. Bank loan देता भाई। आपको तिपरासा का स्कॉर्पियो देखने से जलन लगता है, अपना कम्युनिटी का। लेकिन कोई कल का थर्ड डिग्री आदमी, क्लास 8 पास, अगरतला का बीच में मंत्री बन के तीन बिल्डिंग का घर बना दिया, उसका करप्शन आपको नहीं दिखता। मैं तो चाहता हूं कि हम लोग का सब बच्चा लोग, आप लोग तो सवाल पूछता है ना, सवाल पूछिए ना। आप लोग इंग्लिश मीडियम का अगेंस्ट है, बहुत लोग, "না, না, ইংলিশ মিডিয়াম হবে না।" तो अपना बच्चा लोगों को ये मंत्री, एमएलए लोग English medium school में क्यों डालता है? उनका बच्चा इंग्लिश पढ़ेगा, हमारा तिपरासा बांग्ला पढ़ेगा? ये सवाल आप क्यों नहीं पूछता माइक घुसेड़ घुसेड़ के उनके सामने? हमारा तिपरासा ड्राइवर का नौकरी करेगा, बोलता, "अरे, ड्राइविंग में स्कैम।" उनका मंत्री को पूछ के बोलो ना कि तुमने अपना भांजा को क्यों नौकरी दिया? हमको सब फेसबुक पे फोन करके, इंस्टाग्राम में बोल रहा है, "महाराज, आप बोलिए, क्यों वो यूट्यूबर अजंता पैलेस के अंदर गया? क्यों पासरा बोला? क्यों?" अरे, मंत्री है ना यहां में, मुंह लगाओ ना माइक उसका मुंह में और बोलो कि क्यों हुआ ये। अरे, मरा नहीं है राजा, लेकिन आप लोग मर गया, इसके लिए मैं कमजोर हो जाता हूं। आज भी 2 मिनट लगेगा मुझे डिसीजन करने के लिए, कोई पैसा खरीद नहीं सकता, लेकिन I want you all to be united। और अगर पैसे ही चाहिए तो मत बोलो कि हम लोग इंडिपेंडेंट है, ये है, ये मांग लो, दे देता हूं, चलो, जितना है दे देता है। लेकिन अगर पकड़ना है तो दोनों को पकड़ो। सिर्फ अपना लोगों को पकड़ के आप अपना ही लोगों को कमजोर कर रहा है। Thik kok saka? We want Greater Tipraland. I also want Greater Tipraland. Hindustan का आजादी के लिए 100 साल लगा, 200 साल लगा। आज आरएसएस, बीजेपी बोलता अखंड भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश को एक करना है, बोलता है। हो रहा है? नहीं हो रहा ना? तो माइक लेके जाओ, पूछो, "क्यों नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ?" उनका सपना है, एक दिन हो सकता, मंदिर, राम मंदिर बनाएगा बोला था, 1991 से बोल रहा था। तो 30 साल तक माइक लेके क्यों नहीं किया? राम मंदिर नहीं हुआ, राम मंदिर हुआ ना, हमारा भी होगा। आज ग्राउंड फ्लोर बनाएगा, कल सेकंड फ्लोर बनाएगा मुरा, और एक ना एक दिन, जैसा अगरतला में प्रोग्राम किया, एक ना एक दिन पूरा अगरतला को भी अपना अंदर लेके आएगा। लेकिन एक ही फॉर्मूला है, discipline and unity. Simple बात है, आप लोग डिस्कस कीजिए। मैंने और district president, no need to say मैं महाराजा के साथ हूं, महाराजा के लिए कर रहा हूं, नहीं, अपना लिए कीजिए, अपना कम्युनिटी के लिए कीजिए। महाराजा के पास पैसा भी है, घर भी है, सब कुछ है। मैं आपके लिए फाइट कर रहा हूं, आप मेरे लिए फाइट मत कीजिए। जो मैं बोल रहा हूं उसको समझिए। ये please discuss this. और यहां में ना एमएलए कोई है, ना मिनिस्टर कोई है, ना डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट है, ना जनरल सेक्रेटरी, ना प्रेसिडेंट है। टॉक, टॉक, क्योंकि जब आप लोग पैदा हुआ था ना, आप लोग सब गरीब था। और अगर पावर नहीं रहेगा, हम लोग वापस ex president, ex MLA, ex MDC, ex सब बन जाएगा। हमको एक्स नहीं बनना है। तो ये माथा में रखिए। और जो लोग आज को हमने बुलाया है, बहुत लोग नहीं आया है, आप लोग गलती कर रहा है, आप लोग गलती कर रहा है। You don't have to be president, you don't have to be general secretary to get a ticket. Sanjay, आप कोई जनरल सेक्रेटरी था जब आपको टिकट मिला? सुबोध, आप क्या था? गणेश, आप क्या था? सुहेल, आप क्या था? फिलिप, आप तो ब्लॉक प्रेसिडेंट था। धीरेन, आप क्या था? भवरंजन, आप क्या था? Dolly, what were you? What was your post? अंडा था। पुन्नो, आप सीएम बन गए, आपका कुछ पोस्ट था? मुरा, आप क्या था आपका पोस्ट जब आपको टिकट दिया? नंदिता, you were Bwrui Bodol president. Uma, आप तो आईएनपीटी से आया था। रुनिल, तो पोस्ट दरकार नहीं है। आप अगर अपना कॉन्स्टिट्यूएंसी में अपना लोगों का दिल का अंदर है ना, हमारा पास फीडबैक का पूरा खबर मिलता है हमको, वो इंपॉर्टेंट है। तो अपना लोगों का दिल जीतो, टिकट मेरे ऊपर छोड़ो, मैं डिसाइड करूंगा क्या होता है। डिस्कशन में जो हमारा अगेंस्ट हो रहा है, Rignai ko Pasra, रिपब्लिक डे में उल्टा सीधा हम लोग का कल्चर दिखाना, ये सब बात करो, करप्शन के बारे में बात करो, बुरा जो आपने किया, ठीक किया, सबका सामने बोला, ठीक किया, जैसा ये किया, कॉपी करो। बुरा किया तो हम लोग नहीं करेगा, ऐसा नहीं करो। करप्शन को फाइट करना सबसे इंपॉर्टेंट है। हम अंदर ये करप्शन को रोकना पड़ता है। थर्ड चीज, पॉलिटिकली क्या करना है? फोर्थ चीज, गर्मी आ रहा है। 2021 में हम लोग ने पानी डिस्ट्रीब्यूट किया, तो क्या 2025 में लोगों का प्यास नहीं है? जाओ, क्या करना है, एजेंडा उठाओ। Education, English education is compulsory. English education आज रहेगा तो हम लोग का बच्चा को कल अच्छा भविष्य मिलेगा, कम्युनिटी उठेगा। बात करो, डिस्कस करो। और अलायंस किया है हमने, अपने आप को बेचा नहीं है। अलायंस किया है तिपरासा अकॉर्ड के लिए। मैं वेट कर रहा हूं, अकॉर्ड हुआ तो वेरी गुड, नहीं हुआ, I am telling all the Bwrwi Bodol also here, नहीं हुआ, सुरजीत महाराज, खा जाऊंगा। जिसने धोखा किया, खा जाऊंगा। हम लोग यहां में दोफा को बेचने नहीं आया है, दोफा को उठाने आया है। और मेरे YTF में और दूसरा पार्टी में ये फर्क है। I don't belong to the party. Pradyot Bikram Manikya does not belong to a party. He belongs to the jati. That is my line. So please discuss. हमने बता दिया आपको क्या बोलना है। आप लोग डिस्कस कीजिए, दिल से बात कीजिए। लेकिन एक बात ऊपर में, everybody, are you with me? आप मुझे सपोर्ट करोगे? अगर फाइट भी करना, सपोर्ट करोगे यहां में? अगर आपका सपोर्ट है ना, I don't care about anybody. अकेला था, अकेला था, फिर से अकेला हो जाऊंगा, लेकिन I can fight. लेकिन मुझे ऑक्सीजन आप लोग देता है। अगर आपको लगता है, महाराज ये करना है, निकल जाओ, मैं निकल जाऊंगा। लेकिन आपको दिल में दुख देकर अपने आप को मैं अमीर नहीं बनाऊंगा। ये मेरा कमिटमेंट है। Belaino hambai, kal I will talk to all of you all. Please discuss. It's a very well organized program. What you have done in flood relief, what you have done during water distribution, I'm very thankful. Sunil, you spoke very well. Runil, very well spoken. I want everyone to speak, and I don't want any of you all to fight with each other. Please don't fight. उससे कुछ नहीं मिलेगा। Don't fight. Stay together. कल मैं आप सबसे ठीक तरीके से बात करूंगा। ओके? मीडिया, आपको कुछ बोला, अगर दिल में लगा तो लगना चाहिए। मैं मीडिया को एक बात बोलना चाहता हूं, जब मैं कांग्रेस का प्रेसिडेंट था, तिपरासा मीडिया को पीछे रखा जाता था और अगरतला का मीडिया को सामने रखा जाता था। हमने पहला प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, बोला, "ए, तुम लोग बाहर जाओ, पहले हम कॉकबोरॉक मीडिया से बात करेंगे।" You were there? हाँ, सुनील, कमल, you were that time. सब लोग, "এই তো মহারাজ এমন কেমন করতে পারে, এ হবে না।" मैं सबसे पहले अपना तिपरासा मीडिया को सामने रखा। क्यों? मुझे लगा मेरा कम्युनिटी है, मेरा जाति है, उनको हम प्रायोरिटी देंगे। सब आज मेरा अगेंस्ट लिखता है ना अगरतला में, क्योंकि हमने पहले प्रायोरिटी आपको दिया, उससे शुरुआत हुआ। तो आप भी मत सोचो कि मेरा प्यार आपके लिए, not because you are media, because you are bukung bara. You should remember that. And you have a very strong role to play in the movement. When India got its movement, all the Indian media got together to write against the British. Today, we don't have the courage to write against those who have oppressed us, but we are only exposing our own people. That is my message. So don't mind, but have the courage to go with the mic to them also. Belai belai no hambai, khulumkha, God bless you, and I will see you all tomorrow. YTF ayuk lokthong, Tiprasa dopha ayuk lokthong. Belai no hambai. Paiphlaiya hambai tei khunumung chini ha bubagrano bini jora kesepni bisingo phano chwngno nangkukmani kok kwcharwi kwlangmani bagwi. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ke! Bubagra ke! Belai hambai, jotono chwng kisa achuk lai ugrwnai. Please, kebo ta thangbai jak khudi, chini panda matro chengdrop siko. Chwng jotono haino hai achuk lai phinai. Bubagra taisa phainai. Chwngbo kisa o rwchapmung.